Bismillahirrahmanirrahim. نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه. اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Alhamdulillah, fadzakir fa inna dzikra tanfa'ul mu'minin. Ingin sendiri enggak beteka. Karena kalau kita subjek di Riyadhus Shalihin tinan abot desa kurasik pesenten. Pesenten bi so ituhan tabiruni dan buah. Teki manusia si buka dapat iki kita tikipat nih. Musim kaba 2 bulan, 3 bulan dan bulan asal sudah pesenten. Kesehatan bi banghat kita uhan tebi ko kita uhan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam litab kita bi mata sependengisan hawa pedinen do kawalahat men do kulang penseten sinago kita bi kita uhan tebi naik ke penseten bi kulang pendengisin tu Allah subhanahu wa taala. Nak nagmusakara kita bi itu. Ini bermusakaratan bi nakna amban haji jalan kita hat purun kemun demen kam ko kemin ku itu nurungan tes kana subjek nurungan tes kam di komputer kana subjek ini pasal karang kami ku itu saya ini haji jalal atau Asim Mahmud ini nan kemete itu ini ada buah mana kita bikin Tuhan kemete rasan gitu ni kamate bisa kalau Allah subhanahu wa taala penne qul innal mauta alladhi tafirrunahu fa innahu mulaqikum kullu nafsin dha'iqatul maut jadi bisan tu saya inge bakuit tadi bisan sahinge pengen dehit tebi bisan sahinge pegeli tebi bisan sahinge peli tebi semua in kemeten pedumpak sikit kada in jana Allah subhanahu wa taala in jana ko ene rasulan ngakan kita amban innaka mayyitun wa ka Muhammad ka asal mati kyo wa hum mayyitun duk demikian pin me ipun nun pun kunduk ada umat nun mati itu sampai di kuliah. Kalau segala dapat, karena dapat asal pune in kita mati kepun. Semua in kekahan manusia kita ku itu asal gi dinahit sekamate itu kita sebde uye mati. Ya, namun sebagai dapat kita bi asal mati kita bi nangkan ke sebde bi pengen dong subjektif ada selalu salih pasal bukti obatin. Ada sebelum ada di sana dia. Itu Mahmud ini nan kemete. Kita kan ada buah bar kita pelain. Itu nan kita wanda mati. Juga ke. Kemete mo ni tujuh hadrat balik. Kita saya kata kelar. Kamu lu ada napas ne. Itu boleh tujuh hadrat Allah Subhanahu wa taala mati. Ubus pagmatay dams manusia enggak ada atau ini si Tux, si Sirul, si Naji itu ini pagmatay ini ini enggak ada problematik bi pakai mata ini kita bi atau sehingga enggak ada kondisi dunia enggak ada kondisi dunia kaya pabalik nyawahi lagi jasaring kita pinabalik dengan asal-asal yang bermula. Bermula. Dan Allah Subhanahu wa taala minha khalaqnakum. Amban bulak pinaka ampe penjeriku wa fiha nu'idukum duk pabiriku pinaka magilem bulak pinaka mate wa minha nukhrijukum duk amban bulak kampe wa aku balik. Artinya
Piung ko kapok si Abu Manal, si Umar. Bang us kita mati manusia ini nih. Saya rasa si Kemal lagi si Malik. Ini. Necessita begitu mangan, necessita petuli, necessita pe ini samian istate atau usaha atau ini atau lain. Gimana ini? Lain. Tidak cuma gua asal iman tenbi bune kita amana asal mate kita bi. Cuma gua pegla dalam bulak gay kita hante bang sainge. Kita hante bang sainge samian. Us lu kuran sini nin bisa lain itu boleh. Yene etinen puas amban kamati asal ka do kita halin. Da ada buah amban kita kau dua di sabi penteria mag-itikad atau magpain-pain pinne pagi usna rukbang na rukon mate kado na ina sa apo okay ne pri na Pokemon gay lahatin telu bakas tabisrat lu so musakrat baca lahatin telu bakas na asal si waktu na kita ini bakas hininang wa Allah subhanahu wa ta'ala gini kita magkangga kaine Ubus hininang kita wa Allah subhanahu wa ta'ala tu si dunya tu ne ko itu kita ngatakan lahatin dari bisrate amban beteng ini begiga terote so ini bisraten si del amban nag amban dunya saya ini kita wante begitu dia kita tu kaysa si kedua lahatin nagdalam kubur sino mengetahui lahat dalam kubur ko itu rams sino mengetahui Tege bang kita ni ko amian tega sino mengetahui ndo sino mengetahui ko to niya sino yena melay dalam ene bebersih dalam kubur ni bagi kita wande ne so bang kita biga kita wande bang saya kita dalam dunia iri kita wande di melay betuhan ko itu walhasil etinan eru teman kita asal kita etinan tala ang bandun lahat ini sa penuhat lahat ng buwa ini magdalam kubur ini pin alam barzakhiya demikian tala magdalam kubur ang bandun magdalam kubur gaya kita ni ano siya lahat silong ini sa lawakrat kulit si Malik niyan sino mga tuhan nila wakrat saat nila wakratin sino yan ang malili bang nagkakabi pa niya wallahu subhanahu wa ta'ala ini akhiratin kape so pa niya bang ini realen pina ini ilarak dunya sa amin ilarak kape sumagua bakas na nanti bisrati bi ini kuburin ibsara wa nabite bi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ini awal manazil al-akhirah ini kuburin tak dari pernahan pintek yan petekkan atau peternahan tevisi Allah akhiratin supaya ka petikite kemon ka palebag jata nasa itu gaya kita manjari magpain le dalam kubur emen kelumanin emen kehapanin emen keluayan emen luahanin samian gak tikite demikian gaya kita magpain le dalam selaw akhirat samian siga tikite melingkan si atas dua perkara maka sari kita magpain bang tebisara wa Quran duk tebisara wa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam itin huten so bang kita hene ko itu sidunya saben tikite saben kemon ne magbilugad dong maglindem say ano saben ka tikite so megwa le dalam kubur duk selaw akhirat siga tikite bang tebisara inaka wa Allah subhanahu wa ta'ala sigiti bisamian dalam kuburin duk saben selaw akhiratin bang tebisar wa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam saman dalam kuburin duk saman sallallahu akhiratin ay taman sikitahin ngakan hut akan so bang pwede ka yaman sari kita itirin lai megtilo bang po inga peke niyan kate kita pete kita teru ko matate bisami kate kali tumus kita ini ko ito balik kita bisi bisrati bilay mati saka dapat mati kita bi inakahan Allah subhanahu wa ta'ala Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kahanun siya sampai kau ni asal bendal ka mati kemon ipun kuwasilang Allah subhanahu wa ta'ala mati bisan sainge pag ali tebi bisan sainge pag bakwit tebi bisan sainge yan tungan na kita ina pasak dalam basi pasak mang na isa dalam kauso magheli asal masik kau tikiswa buat kimetin pinapati kemon
Allah Subhanahu wa taala. Ubus pinapatay kuna te bisrate mean tahala kita ang bandun jabang na kita matay pinagdilang kubur. Nanan sinin te bisara inin subject tabi ko ituhin. Te bisara wa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam la isid dialem kubur. Bisan manusiain matay netu peglay dalam kubur magnisisita magnisisita manusiain ni tandaan etinen gay magkangga bisan kita matay gay kita magkangga asal gahalin so ko tabi salat tabi nabi ko tabi salat yan hala ang lahat ng buwa kita pisil lahat ng buwa maglalin naglinda elum manusiain na sa iyero magnisisita pwede necessitate metusi dunyahin sa iyan sumaguwa kay tapain pintibi kuingge kuingge bigate bisara wa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam Allah subhanahu wa taala so ito hutan bisarane dan buwa amban bisarane bisratan ulabin pin Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dikidik bisran pinne idza mata ibnu adam pang me manusia in mate kitinin dekat agana niya gane gane niya kemon pakarajaan pagi ubos na suko na metu silunyahin bang ne mate tala na kelum len suko keluman itu silunya pag mate ikaw ruman na silunya nun iba na silunya suko nun si alam na buwan ni sab na sumaguwa si waktu pen na matay ni tahala manusiain ang bandunya ni matay ni Waalaikumsalam matay na in manusiain dekat na ang bandunya rin ka na ginamanjari ginamanjari si Yazid nen ginamanjari si anda ng bisan hapden de ginamanjari si Ella ng bisan haplela luma ng bisan bulawan kasid dan zaman dengan ini man bek ingkata kemon bek kat ne pos na parkala ng bari bisan do saing ge pengesep dai hangkan na akitivi patatap si anda tevi da patatap si pangarta tevi da akitivi patatap si luma tevi da akitivi patatap ete ni oras ne tahala duk ambanan tebi duk dekat teman kita bi dekat antak si waktu kau mati si waktu kita mati bisa saing pengelek tebi duk pengelek de kita bi asal tak dapat si waktu kita mati ingkata dekat pen Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam amban kemon ne ene dunia dale melisi takayaan ne bang sina sa kaisa takayaan ne kemon ne dunia ini suku si asal dekat mereka dapat tak dapat melingkat atas telu perkala gak dekat siye hatinan le iya dalam kubur si waktu iya tu si dunia mekehinang atas telu perkala gak dekat ambaliye walhasil ko dua elum gak dekat ambaliye gak doot kemon puas amban telu perkala dekat halam bani ini sin atau luma atau arta atau indafinis atau bian teknikura atau ini ngaka sigiti Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yeruinin memahargain si waktu kematay manusia ini menghargain nangkan na ikipong Diyos sa Islam kan sa pusigite bi bang niya dapat suhay behigian te bi suko sikinete bi walhasil bisan hati kita mate ka usa amban kita bi bang tehinang mo ite bi suko puas amban telu parkala inin kasuno dan buah hadis ni sa pito parkala dekat amban kita sumagua telu parkala inin duk dan buah hadis na pito parkala kasong sinin iin manggagagatin bisan kau matay ne milyon hatus tahun na dalam kubur mo ga bektat amban Nabi amban kaptagan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam amban manusia kan itu
Ine, kaisa, bekat ambaniya bang na mate, pagi asal inakahan kita wa Allah subhanahu wa ta'ala mate kita bisan sa inge pagbakwit tabi paghali tabi. Bekat amban ka sa akto ka mate, ini bekat kiuhin, ini bekat kesilasan bekat amban halin wa amban pemilihan kaya pada kemetele. Lagat niya pinatas telu parkala ga no ga bekat. Mainin bangsi ini ada dapat pergi bekat amban kita bi bisan kita bi atinan sampai mati pihati bi insyaallah pihati bi gak mereka terlukai tak ada nak kita orang terlukai bus pasunuk sinua dan buah hadis pidukai puas ambam yang gak tebi sarau Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ban kemun asal thala ban bekat amban gak ada guna-guna kaisa yene pinne Sibistara Nabi Muhammad SAW, iza mata ibnu Adam, bang manusiain mati ini kok tebi sarabian, tinen, pelinda ne, pinisilat dembu arisap, ambanan ne dunia ne pinisilat dembu, tinen mati, ubus, gak pin ne nuhut iya ne kemon arta ne melis dunyahin, kemon pakarajaan ne melis dunyahin melingkat atas telu perkala menut iyahin. Duman pen menuhutin ne, tinen nuhut pisi dalam kubur ne. Kaisa yene penne sadaqatun jariyah. Gak bekat. Nuhut siya dalam kubur. Keruwe pen Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yene penne ilmun yantafa'u bihi. Ilmu ne nagbumpat siya si waktu kellum ne. Ketelu nuh tujuh dalam kubur ne atin dalam lat pindah ne salat tembuan. Ketelu waladun saleh yene anakne lela kerende ke meghinanghap ubus lai dalam kuburne anak primen tu pesidunya elum si waktu mekuan iye tepi pesiye lumabut siye walhasil si atas telu parkala ini kwedu manusia bang besrat elum bekat pesiye telesane sadaqah jariyah in pisah dalam kubur. Telesane menuntut ilmuin menya ilmuin dalam kubur. Ini kuat apa insyaallah. Telesane yene bangna anak ne lela rok den de tusi elum pesusi dunya ngedua dia oh Tuhanku ya Allah empurun si amma atau duk si ira atau peluang kubur dan atau urungan si kahapan dalam kubur petek kapisi yene peku anak-anak le pisi betetuan atau betetuan le. Walhasil ilmu hati manusia beli dalam kuburin gak menjadi bulat gak menjadi bulat gak menjadi tapi apin me agama sinduhe gak sila saya sudah gua yang teman sikitehin gay mencari tiuti bangku ini ustan ke luman dele make sirik kita make kubur kita kita ubat kok ada besar aku mehan yeru yang bengetuanehin bangku ini ke luman dan yene pegi me siya meli dalam gule ini samihan bang magkahapan ini sa ini kahapetawan de kahapan dan luhan kahapan de kagakayaan dan pegi bang inasamin sa iya pangasab sa iya dalam usaham sa amin dalam gule so iya kita hati bang itili mangga bangitihin na bangga mitin atau melumin ka samihan kaisa sadaqah jariyah kedua ilmu magtuntut ilmu no magpasaplag sa ilmu ketelo ine manusia ting anak dumempen anak ini si megua anak nen bigyan ng hap sali dulela rokdende mate ini kyo amban anak ng sidunya lai peti den bisa kau kapan kaisa belik tibara obian belik tibasa kedua hadis Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tainne sab'un ni apenne pitu farkala sab'un yajri lil abdi ni apenne pitu farkala lumengan penne si ipunku si ipun Allah subhanahu wa ta'ala
Yene pahalanen fi qabrihi la iya dalam kuburnya ba'da mautihi puas ampan kemetain. Itu puas ampan ke alum na mati ini ya le dalam kuburnya hetinen sumagua mati sumagla dalam kubur alum sabia. Pitu parkal sabun yajri lil abdi ujurahunna pitu parkala lumengan atawa paabot pisi dele si yana ipun Allah subhanahu wa ta'ala mamatay melidelem kubulay yana atas pitu parkala puas na ampan kimitay matay na ye sumaguha si waktu ye ke elu si waktu pe ke elumne bisarale si waktu ke elumne me kehinang iye pitu parkala tu si dunya sampai kimitay ne ke bekkat sigi yana pitu parkala miyan bisa nega maghinang sulit dalam kubur na ye petek ka bisa kapan ne puas na maghinang sumagwa si waktu peke alumne naut iya peke suko si kemetay na biha gade maghinang mati na iya hap na parasahan na hap na besanan sa gana maghinang gana maglu sumagwa si waktu si dunya maglu iya binsara iya si ene atas tu parkala niya bang tihinang ne le dalam kubur ne magparasahan iya sa man itu parkala niya Kesa ini pitu parkala ni. Dan bu abis sarah di semata lo parkala tu. Jadi nan bangkau si kelum dan lumian sadak tajariyah. Magsadak kagyaw. Jari, jari ini sadak kalumengan. Gay pereheng sisi. Duk nuntut ilmu kyaw. Tereng kurang nasi pasal ilmu, ke ilmu. Semua nasi ini ilmu yang tahu bihi. Ini ilmu syara agama Islam. Dengan ilmu bangkyo bisa sehingga basagmu penuh ilmu nu bang ilmu magsihir. Gak lamud lain. Bang ilmu ini samin peminsana ilmu kita bayuan samin dalam pun jaga binsa. Kero malamurin lain. Pahalaan sampai mati manusiain ini ilmu ini bangkau nuntut ilmu Allah subhanahu wa ta'ala ilmu ini Quran dan hadis dah pinti sampang ne apinti kemon ne ilmu oleh pitau ke hati iru ilmu tebisarahi gusti asipoks dah mandara gak tebisara ilmu doktorin kan sih gak tebisara Tia si Albin engineer gak besar engineer na sini. Tia si Basti engineer gak besar. Tia si Indra Mastali gak besar ilmu Mastali. Tia Abu Manal ator gak besar ilmu ator na ini. Sebenarnya ilmu nyuntap au bihi. Tapi sara makazani ilmu peke engineer nun peke magmupat sikaw. Peke doktor nun magmupat sikaw. Pagka mastal nun pagka magmupat sikaw. Gimana haji makin keunia keanan ilmu so pena umus ko amban ajar atau amban umul qura atau amban imam university sama mereka doktor itu lah. Itu ngabak lebih tinggi dan pakai alam ada sahaja kan. Dumai saat mana sih saya temangi ko keanan etika ilmu. Kumekam tu kumegide tu ilmu saman indanan te bebus pasaplat te bisi ke bung terante memang enggak mengajin. Tu ante bisa men ilmu yang sampai bang itu mate ke pemano kam si dembo bung tai paglatak topak tak te ko kinakanan saman sampai mate kita paglatak te ilmu. Duman na jema kita ke na ilmu to so kita mereka graduate amban ni apit certificate saman amban me Amerika atau amban me ini saman dulu lahat bantu am saman kan. Alhamdulillah kung kumadi siya ito, may doktor, may engineer, may ano sa amin, siya may buha, kasaplag de. Sababan siya makahati, masakulang gati hatire, miyan ubos siya si engineer, si doktor, si ito na sa amin, ano, Quran in English, gati hatire si Arab, basta si English, hatire, kasaplag de sa amin, ibu kasi manalan. Magumpa, magumpa. Dahil pinti sa amin na yun, kinakupis ko anak ko. Pagkahati, haramati, kita berharap. Lebayan kita makahati man ilmu ini ne. Pinahati bi ilmu magkemumpat kita yung misali, mumpai. Nah. Lebayan ilmu,
Iti lebih te makhadi pasaplang te bisa ni. Semua kumaya kule na ko mandara be ga do usngis ko sabe no pinain na kana ilmu ko ay. Ngaji do ko ngaji saya ko be Rasul itu sahabat saya itu pengajian saya itu pasaplang. Ga ada surat dia sertifikat ngaji saya mau pasaplang sabe. Ilmu etin. Nanti di sini bahasa betul di sini itu muasirin. Di sini ada sen kan, itu tiba ada sen doktor ada. Ngaji asal ilmu, sama ilmu pendetek Allah Subhanahu Wa Taala. Tidak wansia, semua ilmu syarat benar. Ilmu makab ilmu baca. Ilmu kita begini. Ilmu syarat itu dan makab kasaplat tadi, ngaji kita ni. Mula-mula ilmu ada hadis lain, Quran lain, Allah Subhanahu Wa Taala pasaplang ti bersama dia. Si kedua, si ketelu, mereka anak kanten. Mereka anak kanten bagaimana dapat kesulit ti bisiye dalam pagtaat sa Allah Subhanahu Wa Taala. Dengan pinasaharan, saya kemahakan ni hadis Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam dinaak muru awladakum dakun bime kanakan din nambahayang si waktu siya 7 tahun umulin dinak nut panganakan Allah Subhanahu Wa Taala dinaktal sa Allah Subhanahu Wa Taala banggay nga to 10 sampai 10 tahun dinak ilubakan so pagka PPP siya iya dahil sampai ko ito ia pepenutan anak dan naging sembahangin kita bi ako. Tabi amen. Pitong tahun pa anak te. Ano ba yan? Bangga pengano sampai 7 tahun supaya itu baka penepedian supaya pikiran berinsana supaya itu kaca pindah itu magkano sana. Tuan itu anak-anak ay kompol posisi Arabe. Bisan pintibe kada-kada kemo. May anak din digi-digi. Ini penikehulit na sembahayang pajar si kita sa amin. Yung makanakit lupa ko na masih pinawag na sa amin. Makanak, paglaki, bisa pinitura ko kadalo. Tinarbiya ko ito, inarbiya. Binyaksa. Nabigay kita, nasampay hadya. Diba orin tayo? Nabigay kita. Allahul Musta'an. So, guys. Naluk sampay anak din, wala nang saleh, maghinanghap, sampai mati kau bang kau mati na anak-anak mo ke tinan maghinang hap tu sampai kau magan meke edo pelai ede mian hinang anak mo meli sebelumnya melu si kedua telu ubus demian ubus dan sinin kulang kekurangan kita bi mabasak mengibadatin kaysa magsalat karo kedua ngaji untuk ilmu masaplang sa amin sa makastaji nila duk bang ni anak na magkasali kulang mus pagi kulang sinunuan ng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam walhasil asal angka nito bisa asal barhajat baru sa dalam kuburin may makasamitain ni asal siya may magkailangan kung siya kinihin to mag-itinan kailangan kahapan ng Allah Subhanahu Wa Taala. Nag-iikulang tinambahan ni sa mga Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Si nag-iisin kitibi, nag-iisin kitibi, bang niya amman ka, nag-iisamin, sa di na amman din magsambahayangi, sa di na amman magpusin si padpad kialum tibi, sa di na amman mag-hijin, sa di na amman mag-zakatin, sa di na amman mag-sindwele, hinang TV, hinangun bi, yan pinupar kalay. Suko iskimete ito. Kaysa, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam pinupar kala, pesel. Si waktu manusia illa dalam kuburne, niyan puas aban kemete ini, itu na walhasil, lesi na bisarin ko, dukit elum, dalam kubur. Itu kita lesate. Pesel lui pisi atau paabot pe pisi epin na yene pahala pitu par kala si waktu keelum tu si dunya tahinan wene pag-ubos kemete ine ilan kudi petek ka pisi ene pitu par kala ini bang tahinan tu si lodun
Coba enggak hilang enggak? Enggak terang. Kisah bin Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, man 'allama ilman. Tagna nan siinin pe bisrainin hangkan ne Qur'anin bin Nabi Allah subhanahu wa ta'ala Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam la isi waktu na si Makkah si Jabal An-Nu'a si Makkah tahala hadja samian sampai tebut puluh si Makkah si Jabal An-Nu'a magbakuit mian lusikene bininsana wame kuntaranen mian peggegi kahagan sine sirumba me Abu Jahalin si Abu Lahabin me Makkahin ya kumpul be us tahala hadja ye nag-ibadat sedi sebagai kita uhanne bangsa inge tengedok yene me mian pemedhut nes iya yene me yene me amin ge me hagan si emenung pas me betu si me santunge tahala ambal lahat ne pisi luwa ne pisi Jabal Nusa pe patabuk ne bagi bininsana pinia bangwe ge betut si paglai sampai petik kasih malaikatin aman Allah subhanahu wa ta'ala Jibril. Yene pitne gela ini bagi ibadat dan orang semian dengan pe ibadatku itu ya. Lagi petau ibadat dan ibadat Hanifiyah ini Ibrahim alaihissalatu wassalam. Saya begitu ada pusing. Ini ya tanda ada asal game parat saya si ini santu le dalam keamamian dalam masalah Arab silum bawa bersama. Tal magtaab pada samian ledem ini sila kam kastabi kam ini sila kam kalbeti bertanu kata perlu jabal si makam ya dan pampang melini wa kastabi namus paglai ini lain elo sangam samian na pagi ini patap pinti ne bukan ne me kuntarane me ni igi kahangan ginut betul sih sampai penetek ke Allah subhanahu wa ta'ala pisi malaikatin pisi bisa pina ikra bismi rabbikal ladzi khalaq duk atin tinoan ne Allah subhanahu wa ta'ala wa Allah subhanahu wa ta'ala Tuhan ne duk imen agama eno ne usadi ikra dinak masa tinan Allah subhanahu wa ta'ala malaikat nama kaliwa bisarai ma ana biqari ini aja Bisara sibil bisya ya Muhammad iqra bismi rabbikal ladzi khalaq. Kaya bisara. Duk petik kita ne barha anu si malaikat. Nobus bisara ne penne ma ana bi kaya ku penne tahu mas. Apa pengajian orang semengkani ya? Karena madrasah. Ma ana bi qari. Buirak masa rasmian. Nobus ina binasa iqra ma ana bi qari. Ina penne binasa ina binasa pun dia ku tahu masa. Nah maka Nabi Muhammad SAW. Nabi saya pin Allah Subhanahu Wa Taala. Prinsip pin ikra. Bismi rabbikal ladzi khalaq ketina. Pin basau tahu pin ingatun. Ini pin Tuhan makasih berdiri siku. Ini tagna dalam bertahu ini. Ini sikit ini amat tagna ini rukun Islam ini syahadat Allah ilaha illallah wa anna Muhammad Rasul. Si po sebenarnya bagi sekali orang mesti ikrain samian kita faham ne ya Allah subhanahu wa ta'ala panjisihin nah tekene sebalik ayatin pina ya ayuhal muddathir ya ayuhal muzammil qum fa'anzir dina ini nan nasidin tek ayatin pisi iye etinan ayatinin siwat tuhagut tabanan hagut tu duk betu ulan tesabjekan si kami yang tukang kami si ulumul Quran yene tekka ya ayuhal muzammil qum fa'anzir o ka pinna magbungkus dare ka pinna magbungkus donga ni ka kuito magpasaplag sila pina pamusaha pina asal musyrik dalam makalin si waktu tekka ayatin pinawa Jibril Nabi Muhammad SAW dalam mekan magbungkus iya taran magbungkus sampai kasab hagut tu si Makkah kita wat hagut tu ini samian duk ulan pe magsigitek ka ayatin pe iya pinasa wa Jibril amar Allah subhanahu wa ta'ala ya ayuhal muddathir qum fa'anzir niyan da o ka pina magbungkus dana ko niyan
tuli na ikaw pawak subay, luwasan na mong kusnan tonga na ikaw magpasaplag. Beito hagot tamanan na hagot, dukulan tamanan ulan tu si elaw sa oras kituhat na kumatuin. Pegua kemon pinne sangot Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sangot na siyok tuin awa peddi, awa inebuhat ayat itu juin. Nuwe kan? Dandangan iya hinarap na di sa Bujal, siit na sama Abu Lahab, nagpili. Tadi ko pinne tuli na ikaw ningko, nenggan ikaw paantin akharun na siya. Gi mencari ini presa sinumbare ini senturi laman niya. Pegua kemon pin ini doktor man sa subjek kami ustad kami yan kipegua pin amban kemon barad na amban luen pinne yan agen bustak barad na usangotan hawa peddi ini ayat 7. Namanya isa pin dandangan tuh hinarapin ini hatusan musrik kemon pinakane. Duman may presidente ng bundo sa amin, ano ba nila? King del mano na karapi niya, una-una. Nadakan Allah subhanahu wa ta'ala siya. Usi, duman ibis ratu bisa sabi, di kita bisa pasal ilmu. Taglatag na ilmu. Di kayo manjari, maghinang kwa kita ko ito maghinang ng bahayang muwase maghaji banggeko banggero kita haji dihel. Gana ko na. Al-ilmu qabla al-amal wajib der kita bidhel wajib bangin kita bi magina napeke we dito pihak jamban ko itu manusia maghitan ningit tiket kana bidesa kana dia ibig kasi kadi ini keusuran den Allahul musta'an sabi sa ibarat Iya manusia maghaji piu na hajang lepas artane. Iya kita Tuhan na bagina haji. Iya kita Tuhan na bang tiar kun maghaji. Iya kita Tuhan na bagina haji kiran haji tebetu haji. Maki jamin tahu isu kita Tuhan. Piye maghaji piye manusia muasa kita Tuhan na bagina makapatal puasan mangaman ragda mangaman peso. Piye manusia pagsambayang magina matal sambayang mag-ail sa man mag bakit Tuhan na bagina haliwalin sa amin. Wajib akan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam pindah ke ulama din ini talabul ilm mengejiin asa fardu penardu segitewi le kemon manusia lella duk dende bang mabiligin ni asal wajib sebagai ngaji begiduk ketahuan tewi agama mebenalin sa amin Allah subhanahu wa ta'ala man 'allama ilman Tagna manusiain bang matay na umos suwatu na to si dunya. Ini kwe kaampi insyaAllah ngaji umos sinia te jine bebegan na umos pe no na si pong tinini sa amiyan bisan geeka. Pag-ipin Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam karo eka ilmuin. Sabi ko ballighu anni walau aya bang niya te pengeti tebi amban pong tinai tebi amban hadis Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam atau ban sinadoksin sa amiyan bisan geeka bisan na agan detektang sumegua apin ne pasaplag di sabsanya. Bagas kam magati. Daka magkayaan, sumegua pasaplag di sabsikelemen sa amin. Duman magi ko magdaawa atau magi ko no suwani ko ubus amban mian engineer, suwani ko ubus amban doktor, suwani ko master, suwani ko attorney, suwani ko ustad, suwani ko wali. Gay. Sabi, inete iruno sa amin siliki idiki nagna. Pasaplag di sa sipong tinino. Lukyo magpaida sa amin. Tagatag na may ikipong dinasa kami Islam, amay si aku. Dia bisarahin, di ba bisara ko ini? Disain, bisaribit Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Duk kitibi gay lugi amay ngaji, kitibi dehelo. Ngaji, kitibi bang niya, peghetinan, pegtumpukan, pengajian, magjihad kitibi, tiyo kitibi papun, supaya kitibi gay lugi tawag dalam kumusamin. Usah bang niat haji itu bi, mian bang niat haji itu pasal pelak tu. Pamanong bi, puas mea pier kalau kita sempukai, puas mea luhur, tegide tapi lu si pengarajaan pihak jaya akan tu dalam rian. Sikimut si mana yang lumian. Hetusan agad-agad ibuhan piyo manus tagati kita ko lo pan na kung sige tama ko sa amin pan na dia ka tu gabakas te kita ko sa mente de sa amin kape
paggawinan, pagginong sa amin, pen na wayakan. Bumitala, pen tala. Ngaji, pito si kita bisa mo kita uhandayin, pagpagyan na tawa. Lumayan na dyan, takantak na sa amin. Hanapin mo. Man allama ilman, si sine-sine ngaji, ubus bebegan na pagkajinin, ubus pamasaplak na, ina ilmu masara na, taabot iya mate, SMSL, bumili SMSL, pinambuha na kapital, tabi, hadya na sukut kan bi, hadya na sura tabi, sa macat maganakin, bangkam maka-aji, uliya, tapangaji, bebegan, di bangkam mate, ini ada kita kabit dalam kubur, itinan, nagpilwaya ka sa ina ilmu na. Kaysa, si kedua, au ajra nahran. Kaysa manusia ngaji. Duk masapi. Ngaji ilmu ulit. Lai dalam kubur. Tekas iya pahala ini. Nagpangaji. Si kaysa. Si kedua, au ajra nahran. Si sine-sine. Tu si keelumne. Mekepesel lui. Yene suba. Kuengirin bisarito si kita. Sino mereka kolein mereka pesel lu Yesuwa arasat gitu. Pen Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam si sine manusia. Si keelum nepe, mereka hinang ia amal duman magsambayang duman nagibarat ina sa Yesuwa gua. Hinang len mesel lu Yesuwa. Pagtaabot iya matay pesel lu sa bisi iya sa pesel lu ini suba alay kahapanin magdalang kurni. Dalam kurni. Pamantri ko ito, kue kit masaluis, kue inge pasaluis subay. Au aja. Si kedua, dembuah pinaka umbul dembuah ini nuntut ilmu. Pinaka haji, first class nuntut ilmu. Si kedua, man ajra nahran. Sila masalui suba atau masalui buhay. Sini kita beka kole. Mesalui buhe si si libog le tujuh lepura. Maku ini tahu si itu bian daus atau si box amban suwa tujuh lepura sama tujuh puluh lepura penegal atau lepura sekitar santak misalnya. Tujuh kita so pilih tak pun sampai pengen dewa sih sehingga awal hasil get ada ini, get apply, kulit ini apply. Semua gua agak, di mana ni? Kira-kira haji masih haji nabi seratus. Nasi ini kita anu subain, tehikin kita pilih itu, keganti ini, kau keganti ini. Mana ada penta ambanian ni? Mana ada ambanian? Bangnia penta lu, mereka besar lu isuba. Tin pinte ni amata da pinte hiklei subai mata bohele ni ame keges peseluine pegeni ale pinte tembil bulak na upama kada bohene upamanen etin dua tambil bulak dan buain palabi ambani mata bohein ha plesanen el usangem samen dan buain tala kada bohene samen sumegua hinang dan buain pege mata bohein dan hajar bohein hina gano ini lebeyan supaya tipis ini. Ini dari pintu lebeyan. Ini lebeyan samia. Ini hinang na samia. Iya. Atawana ni sab. Ni apa he? Amban dihataan kiyo. Kaya rasa saya. Amban diawan ko. Kada bohe ko. Kamti ko bohe. Na ako duk pedi barat ko duk pedi ene join kung sabi yan, nagtanggong buhay patakit. Magwa na kung sikap sabi yan, pinanggyan ikaw, pinanggyan ikaw pinanalihan. Sabi ko, kawan pitong gatuan din, utakan betis ng pitong magtanggong. So, kung piyo, pagkakuruan ka, ikaw, ikaw, pinabas yung pinabas yung tanggong. Sampai agan na mati, sabi ko, naman. Ngayon, bang mabaya, kita bisay do tabihin, daan suway sinduele, katihan tabi na hos, kumikuy tuek ka na libaya. Lusi kita, hinosan hos na kinikimihan, pinipili silumadang buwa, pisumadang buwa, bang niya. Tag-is yun, tahinang, duben na pinte, bakit tabisanan sinin, suway suba, pinisaluin. Dahil sa buhay kita,
Pinia teria lu segite ku itu. Bang nia hos palabe amamulak ne kirat. Duk gitu isi, duk indama duk sigi kini kinu ampat tapi lumate kinu bahaya. Begitu. Kan beda ya. Kirat atau teria ambil pihak gabi saya. Mega saya deh. Saya rasa lu si debe beru si debe. Santang. Hindi ko si suwa Box may batu sa inggit. So yeah, bineka. Hindi po si hari presi me ano si me bihan pasangaan atau si ano si ini lahat ni ano ngari si may berhati ni si elat silang kapandugan niya. Kilikube. Niya peke boy ke mo ating ito apa na. Niya. So tapi berhati juga po eh. Si welcome ya. Kaya nagkaroon na siya di, kaya so ano hindi habis na sisaka pa nga to apa boy sa boy ano benin naman yata na say bang tahigin kita ano tebiso ini labihan net kaysa pamambe ko ito metuyan kadiyo iwen si luma de nagbet cooler ubus nga to adjud ahin siya inin hedisin inin hinang buhay siya supaya may kainom ahin supaya dumen tinempelan dumen tinurahan dumen ano sa amin so maginom ko ay siya nakita ni insyaallah kaan ako ay misana ko ito kulay so bang takulay ito siya insyaallah pag-inin umbol duwe si magtutut ilmo bang matay kita matay marusyain pesel duwe bisa kapanan si waktu bang tinang tingin so ang tabi tanuin orasin si ketelo may hinang dikit-dikit basit sa manarami Nabi Muhammad SAW sinepinne au hafara bi'ran sinepinne hinang kupung. Demikian. Ini hinang kupung personal. Yang ngurung si Malik. Si Malik si batu. Na kupung ne pagkikerok si Box. Lumakirin tapi jika tahik na maasin. Na iya ngupung lai tala-tala na hapin untuk si Omar apung na. Nah, banggar beda kapitulo kerubi, doksin kaya manjari. Man habara bi'ran sine pinne ngupung, ngupung hinang boy sa amihan supaya mekieddo me manusia sedia mani. Manusia nginang kupung sampai mati, pang mati na teggelan den buat dia ang masyarakat kajari kung bisa rin lumeng ano, kupung atau masjid. Dempuan ang nginang kubong Diyos na gilan mo ano bang keedo manusyain si teggelan kupong na si teggelan gay ubus atau gay tahala niya buhay ni yung sabihin sige petek na si kapahapanin di dalam kubong nabagi kita gitu ko lalu si kita ko ito kung disipok sa amin na suwerte may kinang po may kinang masid may kinang kupong paye sa amin personal na magtamba-tamba na sa amin rin sampai ano sa nagkazariya may kito naman sa manhaparabiran au gara sa nahalan duk sisine-sinepin may kitanem hurma tama lalu si kita na pegana hurma lu si kita bang buah-buahanin pang dia makanak pinitik makarak magalan ng ito. Bukan uso. Asal ngetet dikit wag. Demikian lahing demikian pali demikian sami. Nabuyan bang kau niya arta ano sa inin. Sa inin gay magpahala samantara gay mekieddo ini manusia sedang madu. Hakan itu bisa rasa. Sine-sine. Au gara sa nahalan si sine-sine magtanim, magtanim hurma. Nasi hurma, no sige pinta ka na hurma. Sumago, magtanim uyat, magtanim kemuti kayo, magtanim lahing, magtanim sabi. Sumago ay sabi, pag-ialo sige na sobra bisa bisanduhin mga ako. Bang sa pinta, paggata si, atau mintende ng mangga, mintende mo na ikarib sa iya, na okay. Nasumago ay pinta tekilan buwa, manggahin na iya, may kagusahin. Ponder ang boy, sulah sa gari manggahin, pihad dyan sa mga may kabusin. Kasi, sige pagsabar.
Sesuai ini bisa ini zaman Nabi Muhammad SAW. Sesuai bang si pete. Nah asal sayin sama sabar sih. Nah sesuai pakai mesin dua ini sekarang kita tahuan dewa haji pemin akbaril kabair menengkewit haji menengkewit. Sini nangkeu terbural bagaimana kasabnya. Nangkeu sesuai hanggan bangga ni atet ilmu ka itu baghati asal akan ada problem lain asal. Ulit teman-teman. Nah sesuai bang ni ilmu teji tedi kita tahuan ya. Tapi betul minta dengar dari orang hati nempuhan si Malik bangga si Malik sama pendue asal pakai tadi dan yang pendek aku mekedo kapan sementara le dalam kubu sementara ke mekedo ame aya. Nah sebab sigi kahaba ku ada je berbesin ini kita lu bagaimana bagas problem bisa. Semua sedang sarang. Au bana masjidan si pesono si keempat sekali mereka yang duk si bangsi sini pene si waktu ke elum nginang masjid. Insyaallah dem ko ada pintu bekas kapital ini bertanda masjid. Apa nama bayangan misalnya? Tabut dalam kubun manusia gay usa ambania pahala ini baginang ni masjid le. Au waratha mushafan duk si sini Meke pusaka, meke urung pusaka yang mushaf. Quran. Nah tu sikit. Gana meke kola ini. Tu Saudi Arabia dan buat ada meke kola ini sini. Malik Pahadu sebagai nama meke. Bang binisara saya. Sebagai binisara saya dah mana? Bisa nasinin paman ko nuin. Explain anu hadis tu. Bisa puri-puri kau meli mushaf umus pagsadakano pag musamian labod nasinin. Bisa kau pintu mekihin ang pintu tiba magbahay pagpinangan Quran niya tak so bangko pintu meli mushaf us pangurung-urung mo sa amin pintu sa pagtabi atau ini satak ini yan lambud na sinin meki pusaka kau Quran sabi us pesono au taraka waladan salihan sikitelu tibisrate bidel lumea sikitelu lairu peisi nan si pitu ini etel lumea sadaqah jariyah ini si masjid si buhay lai ubus duk ilmu tagna lai duk ene waladun saleh duk ene nakana anak no lela ruk tende liginang hap ne kuan ka usuk tuk elum no asi waktu kemeten tu pis elum pesunu etinen pitek ka pisikau ene kapan yene ambal me anak no atau beruang anak yastaghfiru lahu ba'da mauti waladan sa'i sikewe enunan sikewe pitunan bagnia anak tewi lela dok dende samian magkasale umus mekuhan kau puas amban kemete lele ke dalam kubur petek ke pepisi kau telesan ene kapan ene bihan doa makanak atau anak tu magkasale nemian me kemudian sa kamaslam pitu perkala teisa ngaji ame si aku sikam ngaji kiti bangnia surete tibi bangnia pege jiana sa apun kiti dakam lima desa ngaji kan kerue bangka metin ngihinang buhe siketelu sedih meselui buhe atau ngihinang buhe elegan supaya buhe insaf nak samin si majana siketelu bangka ngihinang kubung tao salian si majana ubus bangkam nenem kurma atau nenem tinanem samin ini kepemetaan samin lain pintu banghinang personal ubus pesuno bangkau hinang masjid dok bangkau etene mungurung pusaka pusap samian sikipitu bangnya anak no magkasale mekuan kau si waktu no mati pasek pisikau ele pahalaan den samian na mekipong sa Muslim balik kita bisi bisrat relevan in kemetein bang manusia ini kapital itu si dunia mula-mula pitu parkala ini sedini amban sampahayan sedini amban waktu rukuni sabi beli tehinang nenin pesu suporta si sedi ibadat le tehinang nenin amban kabdangan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kitelewan manusia enggak kitelewan de amban ko mati na bang tehinang we nenin da kam tinalew da kitibitinalew tiak ketekhan tewi puas amban kemete tewi yene parkala pido parkala inin siwek tu tehinang we tewi siwek tu tewi elum tu silu puas amban mi angka tewi sara bangke udayahan petek kapisi dayanun
bangkeu haje mian bisnis nun lahi, bangkeu haje ranggonun lahi, bangkeu gak besar. So yeruin aman kabdangan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam pitu parkala mian du yemen bangkeu mati pos amban kamati gak dekat amban kau. Pos amban pitu mian atau telulai buda bangkeu mun dunyanun asal gak dapat dekat amban kau kana orang-orang itu juga. Kumpas bi indama si hinanginin murah ini hinang tiri atau buatan kita atau saing. Hesa ngaji sehingga lo biar untuk hurit atau gak ngaji untuk tilu ding murah. Sina kam mereka kehuritan mengaji. Sina kam kehuritan mengaji. Iya nak mengaji. Yene manggai mengaji dan sebenarnya kehuritan. Payamante pihak manusia, kehunitan. Pamante bilo sebagai istirahat kita tempat kita berapa? Sebagai serang kita. Pamante ko ya kan ada. Ko ada menjaga. Ini. Ya suki kan tanu di sama ya. Nagkemo na ba sim basta gano asal kemo ni. Nahangkan ne tawot siya lo kiamat ngayo ummatin. Kayo ummatin. Manusia ini sumap ini pakai sabab saya negara ini. Kedua, sini indama mehunit ini Arabi penginang buhay, sulubuhay, galib, murah atau unit? Murah mengasihne, murah menjini. Murah bang mengasihne, murah bang engineer, murah bang engineer. Auha para duk sini kupungin unit. Lu 2.000 pilak, 3.000 pilak sikit tivitet saya. Halan ko itu bisa pungin. Bisa pungin bisa. Makin tikiso boleh. So eneng sitanin bang hedusan iru pekes Tuhan tibi. Pamam he. Lu sikit ko itu. Motor anak tibi duk motor tibi hedusan ibu. Gay bisan usa boleh kok tapi sama pulang pria. Nginang kupung kita. Ada kala motor lebih nomor drug addict, adik-adik pe box magsi. Do anak-anak duruk-duruk pe. Nginang boy ke uruk osal peg ilan duk osal inum samian. Tapi ite ne pinte 5.000 bilang. Buhat si kau ada kena sin. Sumegua. Sumegua bang Fortuner. Atau anen rapor, Allah, penendama bang tu. Augara sana halan, tenem kamu tikai, tenem kamu tikai lu sikit. Tadi pinter bang, nah halan paling pusing alatar. Buhat pembancai ngari beru, buhat pembancai. Atau agama. Mel lebih diulang. Tapi 100 membeli sabko maru beraso, kayak sekali paruh aja pakai lu sikit ngada hurma. Basta che poi pinter me buka kayo le pinter ne, tane pinter anu le ngadi bangkumare, so pinter me mangga atau buah atau sama ke petuan. Buat sikit. Au bana masjidan atau ngidang masjid. Nah ini, dia buat sikit atau yang kesana tak ada kami. Insyaallah sobang pada ketambahan itu insyaallah. Do mushaf itu enggak sirang TV. Do au taraka waladan salihan duk me kana kan TV. Bang pa ini sampai karena kata ni kesulit terisi dalam taktat tujuh Allah Subhanahu Wa Taala. Apa sambatnya? Dakam tinaleo mati pergi gak dapat bang kemetein asal asal mencari tapi nangka bisa numpang gas tiba Allah Subhanahu Wa Taala bisa asal date dari antim. Dahil nanti asal masih peduk pak sakit TV. Semua pergi asal masih kita mati hinang TV. Bang tekole TV insyaallah kare bisa aku so mula-mula aku asal kita boleh aku pakai bola-bola kana kita aku pakai aspek bang tagsiran semua peko ta bisa Allah Subhanahu Wa Taala bang penisab TV gay pinapatay pe Allah Subhanahu Wa Taala bisan lepeng tege kemon ke pituto so me kehilang aja kita bida buat atau dua amban pitu perkara tu supaya kita kan TV dan kur TV tahu kita mati atau puasa man PPD TV tahu mana TV ngat puasa manien yeru en murah-murahan etine in kemete inda teke pat TV
ina menge pe ke pat pe hin shwe gidi pe ginang hab ambal sale elle usange puas ampan pe ginang te betu sikuntai hadza wallahu a'lam wa sallallahu ala sayyidina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in walhamdulillahi rabbil alamin